Na neudôh kisah Abu jak beuet. Bèk hireuen geutanyoe uroe nyoe. Nyan Abu neujak beuet dari Kuta Krueng u Samalanga, jak rot blang. Na jalan-jalan bak teungoh blang antara Kuta Krueng deungon Mideuen Jôk, nyan rot blang nyan jak, rot blang paya. Neupeugah lé Abu, walaupun neupeugah nyan seudeh. Meuri Abu dan neupeugah nyan weueh nyan. Até neuingat keu ceurita jameun. Teutapi, óh até dudoe ka lucu. Neupeugah lé Abu, uroe Hamèh neulakèe idin bak Abu di Samalanga, woe u gampông jak cok breueh, kareuna ka trôk sibuleuen. Woe uroe Hamèh. Breueh neupeugah lé Abu, sibuleuen 2.000. Neuci bayang kiban geupajoh, kiban neupajoh bu, breueh nyang na sibuleuen 2.000. Le that neujok breueh rumoh untuk sibuleuen 2.000. Abu neumagun sidroe. Ha, nyan bak magun ngon kayèe. Na kanot beu, pakat takon kuah hana beulangon. Man kiban sipajoh bu, kiban sipajoh eungkôt, hana eungkôt. Neupeugah lé Abu nyang eungkôt uriek. Nyan diwoe jak cok breueh u rumoh, neujok breueh, jak neuwoe uroe Hamèh. Malam Jumat ujeuen raya that, teuh lingkeue lueng, tutue ateueh lueng nyan, tutue bak trieng. Watèe neuwoe Abu hana ié raya, watèe neuwoe u gampông hana ié raya. Ka keuneuk jak tutue nyan lagèe biasa sampoe trôk keudéh u gampông. Trôk u Kuta Krueng, malam itôh ujeuen malam Jumat nyan meulimpah raya ujeuen, sampoe banjir lam blang. Lheueh Jumat, lheueh seumayang Jumat, Abu neulakèe idin bak ayah neuh, Abu i Kuta, neulakèe idin bak ayah balek u Samalanga. Balek lheueh Jumat, neubi breueh 2.000. Cok breueh 2.000 rumoh, geubi u dua boh. Uriek. Ha, cok uriek dua boh, neulhat bak bahu. Ha, breueh geutijik bak jaroe, neujak bacut-bacut dari Kuta Krueng keudéh u Samalanga. Trôk keunan bak teungoh blang, tutue nyang neuék baroe mantong iduek bak thot, rupanya tutue bak beungoh nyan, bak seupôt nyan ka ipeuék lé ié. Kareuna ié ka peunoh lam lueng, meugantung tutue trieng nyan. Ma hana-hana nyoe kareuna geuikat, geuikat bak kayèe laén. Neupike lé Abu tutue mantong bak thot. Bah neuék, meugisa tutue, rhot Abu lam lueng. Ireumpok hanyut neupeugah, kareuna ié tajam that lueng lhôk. Memang lueng rayeuk, lueng bak teungoh blang. Ha, ureueng Kuta Krueng ngon ureueng Samalanga, ié lueng nyan jroh. Ha, dari pat ilé ié nyan, ilé ié nyan dari gampông deh, dari Batèe Iliek. Ha, ka leubeh ié krueng lam Krueng Batèe Iliek, nyan keuh lam lueng nyan. Ureueng Samalanga paké ié nyan, ureueng Ulèe Glé paké ié nyan, nyan lueng induk. Rayeuk bacut lueng. Rhot Abu lam lueng. Memang teuka deungoe weueh teuh. Woe u gampông han jeuet lé, bajèe ka abéh bulut. Ija krông bulut, breueh hana meurumpok lé. Kareuna ka rhot lam ié hana meurumpok lé. Gadak woe u gampông hana lé breueh laén lé. Man kiban cara? Neuteungoh bacut-bacut, neulangue neuteungoh. Neukalon u gampông, neungieng keudéh u ié, até neukalon u ié kareuna mata neuh neukalon keudéh u laôt, hai ié tajam that ilé keudéh u laôt, até geukalon gampông jiôh. Jiôh bak neuwoe. Bak neuwoe nyan pih hana mungken. Geuneuk jak u dayah, breueh hana lé. Nyang na harapan u beumeurumpok bak thot. Seutôt lah. Nyan dari ateueng lueng nyan neujak bacut-bacut keudéh u Bineue Ribèe. Ha, Bineue Ribèe nyan gampông bak binéh laôt di Samalanga. Neujak bacut-bacut dudoe meurumpok u ka meusawa, bukon, ka meusawak bak pageue gob. Kareuna neukalon nyan u droeneuh ka keuh neucok u nyan jak. Seulama sibuleuen, Abu hana breueh, hana breueh droeneuh. Neumutang breueh gob. Nyan meuthon-thon meunan, bukan buleuen-buleuen, bukan uroe-uroe, meuthon-thon. Bu tagun saboh reuga. Abu neupuasa, sering neupuasa. Kareuna péng pih han sép. Nah, puasa sunat. Neutagun bu saboh reuga. Óh watèe ka masak bu, cok bu puwoe u bilék. Nyang na bu, bu dok, man eungkôt putra, nyang neupeugah lé Abu eungkôt nyan keuh boh u nyan. Cok sikin, U nyang ka lheueh neuphok, cok sikin sie u. Ha, u meuteuteuka lagèe nyoe bak brôk, neusie. Sie meu'èt nyoe. Ha, geusie meu'èt nyoe, cok bacut, peuduek lam pingan bu, cok u nyan, keubah bak thot. Kon teuseupôt. Ap bu, óh watèe lheueh neuap bu, cok boh bu, neukab, nyang teungkot nyan keukuah. Meuthon nyan. Meunan keujadian meuthon. Na saksi nyang kalon langsong. Artinya nyang saboh bilék ngon Abu. Abu Majid. Abu Majid Samalanga, ureueng Irhong. Saboh bilék ngon Abu Buta. Aléh awai Abu Majid ngon Abu Buta, aléh awai Abu. Pokok jih saboh bilék dua. Hana gèt ingat lôn, soe leubeh awai, han leubeh awai Abu. Leubeh awai Abu di Buta. Teuma Abu Majid ka almarhum, Allahummaghfir lahu. Watèe Abu Majid neupeugah haba di dayah, geunaseuhat para santri ngon dewan guru. Di antara kisah nyang neupeugah peunderitaan ureueng jak beuet tapi geusaba deungon meurumpok keumeunangan, kisah Abu Kuta teutap na dalam cerita. Tetapi karena di Abu neupeugah, ka beuet laju meutuah, insya Allah na jalan keudroe. Bèk kapeugah bak lôn, kapeugah bak Allah. Neukheun lé Abu sikrek. Ci buka kitab Alim Muta'allim keulai, ci baca. Kiban neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran nyang neutuléh dalam kitab nyan, "Wa may yajhadu fina lanahdiyanna subulana." Ureueng nyang tem peugöt peujuangan bela mita ileumèe agama untuk peutheun agama Allah, beurangkasoe mantong nyang beujihad fi sabilillah, lanahdiyanna subulana. Allah bertanggung jawab terhadap kehidupan hambanya, baik di dunia dan di akhirat. Jaminan Allah. Ot neujak. Maka bèk meungeuluh-meungeuluh, hana galak teuh. Bèk cengeng-cengeng tanyoe jeuet keu ureueng. Beuet laju adoe meutuwah beubiet-biet, meunyo tanyoe peugah kisah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Jadi, di mana pun yatim itu berada, akulah bapaknya, kheun Nabi. Meunyo teukeudi neumeurusan ngon awaknyan, meurusan droeneuh. Neutiek-tiek bak awaknyan, ureueng droen ka neutiek-tiek bak aneuk lôn. Hana payah meurumpok di uroe kiamat dua. Bèk na pike peumeu'ah treuk, karena raya that salah. Meunyo lam donya na watèe neutaubat, uroe kiamat ibadah neutaubat meurumpok ngon lé. Oleh Nabi neupeugah, "Aina ma takunul fuqara, fa inni ikhwan." Di mana pun fakir miskin berada, akulah saudaranya. Nyan ureueng gasien nyang na lam gampông tanyoe, fakir miskin, ureueng gasien nyang na dalam gampông, nyan cara Rasulullah lom. Tanyoe nyang kon fakir miskin, artinya nyang hana geuistilahkan lagèe nyan, tanyoe umat. Meunyo ureueng gasien dua boh lagèe pangkat jih. Umat saboh, syara saboh. Nyan Nabi droeneuh ikrarkan. Maka ilôn lôn jak-jak, lôn puta-puta, lôn wét-wét, lôn tamong jurông, teubiet jurông. Tamong gampông, teubiet gampông, ho jak, pak meurumpok kawan nyang jak. Paleng kureueng lôn jak meu'ah desya, meu'ah desya, ka salam, ka peuke, mita jeuet nyan. Meunyo teunang nyan. Malaikat geucatat. Uroe kiamat lé geutanyoe meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad, maka beutameutem-tem buet nyoe. Tatamong-tamong lam gampông, tajak wét-wét rata lagoe tajak kalon ureueng gasien. Keupeue tajak kalon? Bèk geupike lé ureueng nyan hana saudara. Paleng kureueng tapeugah-peugah haba siat. Na seunang geusiat walaupun hana tapeugah sapeue. Sabab lé ureueng gasien nyoe gohlom teuntèe geupeureulèe péng. Nyang peureulèe ngon, peureulèe dihargai. Lé aneuk yatim nyang cut-cut jih pih hana peureulèe péng. Duek tanyoe nyoe hana peureulèe jih. Pakon hana peureulèe, hana jiteupeue bloe kadang. Ya ubi-ubi nyan. Tetapi dia itu membutuhkan ketenangan. Maka nyoe geutanyoe malam nyoe nyang ka sepakat inoe di teumpat nyoe. Leubeh-leubeh bak dayah geutanyoe nyoe na aneuk yatim sidroe dua. Meunyoe fakir miskin nyan hampir sama rata. Semoga tanyoe nyang na di sinoe seumangat ureueng droe luar biasa. Barô siat dayah nyoe teudong lam siklim-siklam, hasil gotong royong bersama, ramé-ramé baju-baju reubo. Ka neumeujok-jok ubé-bé na mungken, neujok teumé, neujok nyoe, neujok jih, lé neujok nak gotong royong lom. Alhamdulillah, Nabi neupeugah, beurangkasoe mantong nyang peumudah urusan ureuëng jak beuet. Artinya, na ureuëng geutem jak beuet hana geutu'oh jak, hana geutu'oh beuet. Karena hana teumpat, hana biaya. Tabeudôh geutanyoe ureuëng gampông, tadong di sampéng ureuëng nyan. Neubeuet ureuëng droe laju, peue treuk nyang peureulée neupeugah bak lôn. Peue treuk nyang peureulée neupeugah bak kamoe. Nyang meunan kadang tatanggong jaweueb lé geutanyoe. Peue Nabi peugah, "Faqad sahhalallahu tariqahu ilal jannah." Beurangkasoe mantong nyang tem meususah payah lam donya nyoe untuk tapeumudah jalan cara keu ureuëng jak beuet. Hana kitab, tabloe kitab, hana teumpat, tajok teumpat. Nyang peunteng ureuëng nyan beumangat geubeuet. Hana ié lam kulah, tasambong ngon sanjong. Tajak kueh ngon. Hana listrik, tabayeue listrik. Leubeh-leubeh sabai ureuëng nyoe hana péng kadang. Jak beuet geutem beulanja agak hana. Tabeudôh geutanyoe tadong di sampéng ureuëng nyan. Tanyoe juga karena hana mungken lé tajak karena usia teukadang. Peue treuk balasan Allah Taala keu geutanyoe, Nabi nyang peugah, "Faqad sahhalallahu tariqahu ilal jannah." Seulama udeb tanyoe lam donya nyoe, dan karena tujuan tanyoe syeuruga, Allah neupeugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peugah bak awak nyoe nyang ka item bantu hamba lôn untuk ituri lôn, ituri agama lôn, ituri syariat lôn. Awaknyan ka dipeumudah urusan hamba lôn nyang mita iéleumé. Malée lôn Muhammad, meunyo andai kata hana lôn peumudah awaknyan untuk itamong dalam syeuruga." Kiban lôn peugah, "Ya Allah, peugah bak awaknyan, jaminan lôn seulama jih nyan hana dimupake ngon agama, hana dipeususah, icabot fasilitas nyang ka ijok nyang ka na, lôn kubi keu jih, ijih ijok ureuëng laén nyang mangat jak beuet ureuëng laén, hamba-hamba lôn, faqad sahhalallahu tariqahu ilal jannah. Saya akan memudahkan urusan mereka secara pribadi. Lôn nyang jamin, jih nyan kupeubagah trok dalam syeuruga." Meunyo dubnoe Nabi neupeugah ragu tapi mantong, berarti nyoe tanyoe siteungoh ureuëng, siteungoh arwah. Ya. Seumoga ilôn kupeugah haba ngon malam nyoe ngon ureuëng biet-biet, kon manusia siteungoh arwah. Ya. Meunyo manusia siteungoh arwah nyan paih-paih hék tapeugah hana arti. Droeneuh teungku nyang teungoh neubeuet, roh mantong na ureuëng bantu nyang beuet. Meudoa bak Allah lagée ka neupeugah lé Nabi, "Ya Allah, beurangkasoe mantong nyang ka geupeumudah kamoe bak teumpat nyoe untuk kamoe beuet. Gurée kamoe, hamba-hamba Droeneuh beurangkasoe, ya Allah, kamoe hana meuturi. Lagée ureuëng nyan ka geupeumudah kamoe bak kamoe mita iéleumé Droeneuh, ya Allah. Lagée Nabi peugah, neupeutrok, ya Allah, neupeumudah jalan ureuëng nyan untuk geutamong dalam syeuruga." Kiban cara geupeumudah lé Allah? Hana lé meubeuban geutanyoe bak ibadat. Hana tateupat pakon alasan tiba-tiba ka geuakai di nyoe. Nyang ka ramé awak jak keh nyoe kan, geuakai di lam. Hai geuakai tiba-tiba. Nah, di meurokon di tangieng nyang hana tateu'oh pakat, nyang hana tateu'oh peugah haba pih. Lheueh na dayah nyoe na gotong royong nam dua uroe, geuangkut-angkut aneuk. Dudoe ka jeuet tapeulakau juga ureuëng nyan. Ka jeuet mo teungoh seumayang, nyan, óh lheueh nyan ka geutem ya, beuet walaupun hana keudepan dua troh balée. Wéh-wéh keudroe. Artinya, kana peue keu nyang muda ataupun nyang tuha, peue keu nyang inong ataupun nyang agam. Nyan janji Nabi nyang neupeugah lé Allah, nyang neumeujanji lé Allah Taala ka neujok. Allah memudahkan urusan hamba-Nya untuk jak dalam syeuruga. Kiban cara jak inoe lam donya, tanyoe teungoh mita syeuruga. Cara jih Allah Taala ka lheueh peugah, neupeumudah jalan geutanyoe untuk jeuet ibadah. Hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, teungku-teungku banmandum, meunyoe Allah Taala ka neukeuheundaki mandum bisa. Geupeuhadir syeuruga lam donya jeuet lé Allah. Tanyoe teungoh taduek lam donya. Na syeuruga lam donya nyoe? Na. Syeuruga kiban? Syeuruga biet-biet. Nyan nyang hantom ka deungoe meuteun peugah. Na beuet lé ngon trok ka deungoe nyan. Dan dalam donya nyoe na nuraka anggô. Nuraka pakiban? Nuraka biet-biet. Man syeuruga ngon nuraka nyan kon uroe kiamat. Uroe kiamat teungoh nyan hana gada-gada lé. Syeuruga, syeuruga aju, nuraka, nuraka aju, naudzubillah min dzalik. Lam donya Allah Taala bisa menghadirkan kedua-duanya. Allah Taala ka lheueh geumé, ka lheueh geupeuteubiet nuraka, dari nuraka ka lheueh geumé u luwa, geuyue treun ureuëng. Geuyue tot makhluk nyang ka neuanggab ceulaka lé Allah. Fir'aun brok akai, Tuhan jipeugah droe. Tapi, hana tutong ngon nuraka langsong inoe lam donya. Namrud, Tuhan jipeugah droe. Ilawan Nabi Ibrahim. Sigohlom geutiek jih lam apui kareuna jipeugah droe Tuhan, diikat ramé-ramé, ijok Nabi Ibrahim itiek lam apui. Tapi Namrud hana geutiek lam apui lé Allah. Tapi beutateupeue lé geutanyoe dan beutayakin lé geutanyoe, nyan ata nyan na dan jeuet na lom. Pajan? Naudzubillah min dzalik, bèk teureubang ngieng. Na, na. Sigohlom geutiup sangkakala kiamat donya, reubeutoh peue nyang na geupeusari bandum lé Allah. Ha, kullu syai'in halikun, watèe ka trok neubantu mandum lé Allah, nyan iteubiet lom. Duroh apui, teubiet apui hana meutatune-tune. Itot peue nyang na. Dan óh watèe trok uroe kiamat, ureueng han geutem jak lam padang mahsyar. Meunyoe tanyoe inoe i Peureulak, reuncana neujak u Medan lom. Hana keuneuk jak keudeh lam padang mahsyar. Geupeuteubiet apui lé Allah lam langèt. Geuyue picrok ureueng mandum. Hai plueng tutong, nyan teuka teubiet lam kubu teuingat. Padahai dalam trok lam nuraka. Sigohlom trok keujadian nyan ka lheueh i donya Allah Taala geukirém apui geuyue tot ureueng meuribèe. Pajan? Watèe geutot lé Allah, watèe geuazeueb lé Allah teuntra Abraha. Ha, teuntra Abraha nyang geupeugah lam seujarah, ha, nyang ijak jiôh dari nanggroe kulét itam, reuncana ineuk jak phok Ka'bah. Karena lam Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala 'alaihim tairan ababil, tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul." Jelas Allah neuyue jak cicém ababil, Allah na neupeugét saboh keulompok cicém, nyang nan cicém nyan cicém ababil. Geuyue treun lé Allah Taala dalam nuraka sijil, sijil nyan nan nuraka. Geuyue cok aneuk batèe lé Allah Taala, ubé ék lé mé, imé lé jih. Cicém ababil nyan kon cicém raya-raya, cicém ubé. Teuma gambaran nyang seubeunarnya hana tanoh. Tapi óh watèe neukheun, neuutus lé Allah Taala tairan ababil. Kon ubé-ubé kleueng cicém nyan. Paleng-paleng rayeuk babah ulu bacut. Neuyue treun lam apui lé Allah, neuyue treun dalam neuraka, geuyue cok aneuk batèe lhèe aneuk saboh. Icok ngon gaki uneung sineuk, icok ngon gaki wie sineuk, icok ngon babah sineuk. Seurentak itreun, icok lhèe aneuk saboh. Idayang lé cicém nyan, "Ho lôn mé nyoe, ya Allah. Ka peuteubiet jok keudeh ulôn nyan. Kaya seudot musoh lôn, ka tot habéh," neupeugah lé Allah. Neuarahkan lé malaikat Malik Zabaniyah nyang jaga neuraka. Teupat sasaran, meusineuk aneuk batèe hana rugoe. Hana istilah, hana keunong. Timang mitiek. Ipat di langèt ideh, timang até itiek. Ateueh ulèe teuntra Abraha, kiban hi deuh keunong batèe nyan, faja'alahum ka'asfim ma'kul, lagèe ôn kayèe ipajoh lé ulat. Ruhuem hana tinggai cit. Anggab ruhuem. Awaknyan teungoh iduek ateueh gajah, rhot aneuk batèe, ateueh ulèe, ruhuem, gajah-gajah maté, anggab raja-raja Abraha maté. Ngon peue maté jih? Allah Taala geukirém apui nuraka keunoe donya. Nauzubillah min dzalik. Beurarti hai teungku, hai mak, hai adé-adé ulôn tuan, para pemuda majelis taklim dan para gadis-gadis remaja yang masih merindukan syurga dan takut dengan azab Allah, baik di dunia dan di akhirat, maka ingat, jangan sampai Allah neupeubiyeu geutanyoe lagèe-lagèe nyan. Keujadian meunan hana lé, Bu. Bak umat Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh meulakèe, "Ya Allah, Meunyoe neuadeueb umat lôn bèk inoe, ya Allah. Meunyoe neuadeueb, neuadeueb uroe kiamat mantong. Bèk inoe lam donya, ya Allah. Bèk, ya Allah. Ah, watèe lagèe meunan Nabi neupeugah, Allah Taala juga sayang keu Rasulullah. Bèk menjadi tuhmah kepada umat Nabi Muhammad. Dan dalam donya nyoe na syeuruga. Kiban syeuruga lam donya? Lagèe syeuruga biet-biet. Tinggai lam donya, tapi ka lagèe lam syeuruga. Neutanyong lé para ulama-ulama nyang arif billah, bak soe geutanyong? Bak ureueng nyang leubeh arif lom. Adakah bisa kita masuk syurga padahal belum datang masanya? Neujaweueb lé para ulama arif billah, bisa. Bagaimana caranya? Maka masuklah kamu dalam kelompok orang yang sudah benar-benar mengenal Allah. Hidup mereka persis, walaupun belum sampai pada hari kiamat, mereka belum sampai ke syurga, tetapi mereka sudah berada di syurga dalam perasaan dan yang mereka rasakan. Kiban hi lé nyan, na lam Quran, gambaran jih na lam Quran. Ha, gambaran, ha, tanyoe taterjemahkan meunurot trok pikiran. Ha, neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Beutayakin lé geutanyoe, Allah ka lheueh neupeugah lam Quran, "Inna auliya Allah." Sesungguhnya para wali-wali Allah. Kiban nyang geukheun wali Allah? Wali Allah nyan le macam. Tapi nyang ka geukheun keu wali, orang yang selalu berbuat di atas apa yang diperintahkan oleh Allah, walaupun semacam. Beurangkapeue nyang ék tapeubuet, nyang buet nyan geuyue lé Allah. Geutanyoe nyang ék tapeubuet tipu, han takubah-kubah, istiqamah geutanyoe dalam melakukan itu, maka kita telah masuk dalam bahagian kelakuan buet para wali-wali Allah. Neupeugah lé Allah Taala lam Quran, kiban hi lé aulia nyan? Aulia-aulia Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Mereka tidak pernah gundah, tidak pernah susah, tidak pernah takut dengan persoalan dunia. Karena pakon lé ureueng nyan hana susah geulé, pakon ureueng nyan hana lôh alah geulé lam donya? Karena dalam keyakinan ureueng nyan yang bahwa dunia bukan apa-apanya, yang sebenarnya, yang sebenar-benarnya hakikat tujuan hadir dalam dunia untuk akhirat. Aulia Allah hana susah ngon donya nyoe. Beurangkaban keuadaan donya, beurangkapeue teujadi lam donya, gobnyan jadi biasa keudroe. Hana susah, hana beban, hana sapeue. Pakon meunan? Karena gobnyan hana lé teuingat keu donya. Nyang na geuteumiké uroe malam keu akhirat. Sama dengan jawaban keu geutanyoe, wahai adoe-adoe nyang teungoh beuet, ngat bèk susah lam donya, ingat keu akhirat, insya Allah lam minét nyan gadôh susah bak donya. Peue nyang tapeusah droe keu donya? Susah hana rumoh, ureueng nyang hana rumoh bèk hana rumoh duek. Susah dah hana moto, ureueng nyang hana moto cukup lagak-lagak bèk ka meuti. Susah tanyoe deungon keubutuhan dunia. Allah Taala ka lheueh geujamin dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Beurangkasoe mantong makhluk, beurangkaban jeuet hi makhluk nyang na lam donya, Allah Taala ka lheueh geujamin rezeki kepada hamba-Nya, kepada makhluk-Nya. Peue teuh peusah droe teuh? Tapeugah tanyoe ureueng gasien. Tanyoe susah gara-gara gasien, tanyoe susah gara-gara pulan, gara-gara puléh. Neujaweueb lé Allah Taala, "Bèk tajak peuragu droe kah tanyan, gohlom lahé kah, gohlom lahé ma kah, ka lheueh kukeubah raseuki kah." Ma hana goe, kon hana, han tatem akui. Tanyoe gadoh peuna-peuna ata hana, pane na teuma. Meunyoe tapeuna ata na, leubeh. Uang sedikit cukup untuk kebutuhan hidup. Tetapi, sebanyak apapun uang yang kamu miliki, tidak akan pernah cukup kalau kamu gunakan untuk membandingkan kehidupan. Ya kan? Tanyoe geukirém péng u dayah lé mak teuh geujok breueh 10 aré, meuseue geujok péng 200 ribèe, meunyoe tapeusép, sép dulu. Na ureueng geujok péng 500 ribèe geujok breueh saboh sak. Meunyoe tapeusép, sép cit. Na beurangkat tajok han sép, pakon han sép? Gadoh tajak peusép-peusép ata nyang hana peureulèe. Nyan han sép péng. Nah, keu jeuet meunyo tajak peususah droe teuh keu péng, tajak peususah droe teuh keu donya nyoe, tajak peususah droe keupada fasilitas dunia, nyan abéh pikeran ata nyan dan sapeue hana. Meunyo peureulée beuteunang udeb lam donya nyoe, neupeugah lé Allah Taala, "Jadikan dirimu itu orang yang menjaga perintah-Ku, maka kesusahan itu tidak berlaku kepadamu." Nyan, nah. Nah, lôn baca jameun, ha? Lôn baca saboh terjemahan lagak sehingga terhafal ata nyan. 3 thon nyang ka u likot, entah 4 tahun yang lalu. Watée nyan na acara lôn di Jawa. Ha, daerah Tangerang. Jadi, teungoh lewat dari tempat tinggal, neuk jak bak tempat acara, bak pengajian, piôh bak salah saboh dayah nyang rayeuk inan di daerah nyan. Bak dayah Abah Uji, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ubé raya dayah, masjid, limong goe masjid geutanyoe nyoe na. Lagak that bangunan. Nyang paleng lagak tulisan bak pintoe masjid. Ayat neutuléh, logo semboyan, moto semboyan, slogan ureuëng nyang tinggai dalam dayah nyan, ayat nyang tanyoe baca tanyoe, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Nyan bak pintoe masjid, bak pintoe tamong bak masjid, ayat nyan meutuléh. Lagak that teutuléh kuprak. "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Geuterjemah dengan bahasa yang mudah dipahami. Peue treuk geuterjemah, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun"? Tulisan iyup dengan bahasa Latin, bahasa Indonesia, langkah pasti bagi lelaki sejati. Lôn cok api, lôn foto. Lôn foto nyan tulisan nyan, lôn keubah bak api utang. Langkah pasti bagi lelaki sejati. Karab sama ngon kampanye Gudang Garam. Pih keu. Meunyo Gudang Garam, lelaki punya selera. Nyoe kon, ka meunan, kon lelaki punya selera. Selera para lelaki ke langkah pasti bagi lelaki sejati. Ureuëng nyang nyoe ureuëng. Geutanyoe inong teuh. Tapi meunyoe jiwa tamong syeuruga kon inong, agam masalah. Geutanyoe ureuëng agam, meunyoe peurasaan untuk tamong syeuruga, cita-cita tamong syeuruga, hana lagée agam, nyan tanyoe beurubah menjadi ureuëng inong. Nyang bék tapeugah hana mungkin, nyang bék tapeugah han jeuet, hana meunoe, hana meudeh, itu salah. Ha, salah bagoe sebenarnya geutanyoe han tatem selesaikan masalah. Maka nibak malam nyoe lôn peunuhi undangan natuan geutanyoe, rekan-rekan mandum, ha, nyang na inoe di Aceh Timu, nyang sebahagian berhalangan, na nyang WA neupeugah hana tem jak karena na kegiatan nyang laén, tanyoe maklumi karena na kesibukan-kesibukan. Ha, agenda utama jih menyantun para yatim piatu nyang neupeugét acara di sinoe. Ha, teuma nyang hana trok, insya Allah, na yatim kadang berhalangan sidroe dua, nyoe insya Allah akan neutitip meunteuk untuk jak jok rumoh. Nyoe lôn duek ngon ulôn droeneuh ka sijeuem leubeh bacut. Hana kutukon mulai hai dia jeuem. Nyoe keupupah-pupah beutrok poh siblah keudeh. Hai tem jak tajam cut. Nyoe lheueh acara inoe ka treuk. Nyoe mungkin hana meureumpok teulé nyan sama dengan lôn ka lôn lakée izin. Ngat peugah trok keudeh u Jeunieb, karena nyoe teungoh dalam persiapan uroe Hamèh, di kamoe teungoh meupeugét persiapan raker. Ha, raker tahunan BNU. Jadi, pertanggungjawaban jih uroe Hamèh insya Allah bertempat di Pidie Jaya. Ha, untuk rapat BNU kali nyoe, rhot u daerah Pidie Jaya, thon nyang ka u likot rapat tahunan jih di Takengon. Artinya, pertanggungjawaban dubna uang keluar masuk Seberapa banyak yang telah tersalurkan di ateueh titipan umat Nabi Muhammad melalui BNU, nyoe teungoh upah-upah nyan. Artinya teungoh pendapat data. Watée malam nyoe simalam, malam singoh simalam rot, uroe Hamèh jeuem poh 9, ata nyan ka terbaca. Artinya rapat BNU untuk pengurus nyang na seluruh Aceh. Bertempat untuk idéh di Aceh, di Pidie Jaya, bak kanto Bupati Pidie Jaya. Maka nyoe adak lôn duek that. Lôn peutheun-peutheun nyang kengkot-kengkot. Sabab le data nyang belum selesai. Ayah ka beurangkat u Jalang malam nyoe, karena beuet ayah teungoh beungoh di Jalang, neubalek dari Jalang, neupeugah bunoe Maghrib neutelepon, tameureumpok i Meureudu mantong malam Hamèh, insya Allah. Pat acara nyan, pat beuet malam Hamèh. Neupeugah na beuet ayah di daerah Delima, bak masjid di Lebai Delima. Kiban na, hadir na. Berarti lôn beuet di Banda. Tameureumpok i Meureudu mantong. Sama dengan teungoh beungoh tabaca kesimpulan rapat, malam Hamèh jeuem poh 3 mantong taduek rapat, can mumang. Kiban tapeugah mantikam nyan, ha? Nyang bèk kapeugah-peugah nyan kan, mangat keudéh. Meunyo ka rayeuk teuh, ka lagèe teungku jih, ka lagèe teungku jih. Na aneuk miet kheun, keu mangat lagèe biya. Jak sabe-sabe, sabe-sabe lam moto, kacok moto-moto beukah. Kajak ka, ka bukti. Hana kajak lé, mangat. Trok tiep thon nyang laksa, 2 buleuen, mandum Abu Seumeubeuet. Artinya glah tajadi. Ureueng nyang tamong lheueh puasa dang-dang treh uroe raya jih, nyan geuet mandum lam musala. Abu seumeubeuet lheueh suboh. Langsong droe neuseumeubeuet Abu. Nyan sira neuseumeubeuet Abu neumat kitab pajaroe neujak-jak. Ha, neujak meulingka-lingka lam musala nyang geujak ngieng soe nyang deungoe geupugoe. Neubaca kitab Safinatun Najah ataupun neubaca kitab Matan Takrib. Nyan teungoh neuseumeubeuet neupeugah lé cerita. Nyang paleng beurkeusan lôn, trok u Mudi lôn deungoe lom cerita nyan. Teutapi sigohlom lôn jak u Mudi, bak droe Abu langsong kamoe deungoe. Kon lôn tok ramé-ramé. Ureueng nyang na bak watèe nyan nyang ék, beuet sigoe ngon lôn. Na neudong kisah Abu ya beuet, bèk hireuen geutanyoe ureueng. Nyan Abu neujak beuet dari Kuta Krueng u Samalanga, jak rot blang. Na jalan-jalan bak teungoh blang antara Kuta Krueng deungon Mideuen Jôk, ha. Nyan rot blang nyan jak, rot blang paya. Neupeugah lé Abu, ha, walaupun neupeugah nyan seudeh. Meuri Abu dan neupeugah nyan weueh nyan. Até neuingat keu cerita jameun. Teutapi, óh até dudoe ka lucu. Neupeugah lé Abu, uroe Hamèh neulakèe idin bak Abu di Samalanga, woe u gampông jak cok breueh, karena ka trok sibuleuen. Woe uroe Hamèh. Breueh neupeugah lé Abu, sibuleuen dua dayah. Neuci bayang kiban geupajoh, kiban neupajoh bu, breueh nyang na sibuleuen dua ré keudéh. Le that neucok breueh i rumoh untuk sibuleuen dua ré. Abu neumagun sidroe. Ha, nyan bak magun ngon kayèe. Na kanot beu, pakat takon kuah hana beulangong. Man kiban sipajoh bu, kiban sipajoh eungkôt, hana eungkôt. Neupeugah lé Abu nyang eungkôt uriek. Nyan diwoe jak cok breueh u rumoh, neujok breueh, jak neuwoe uroe Hamèh. Malam Jumat ujeuen raya that, teuh lingkeue lueng, tutoe ateueh lueng nyan, tutoe bak trieng. Watèe neuwoe Abu hana ie raya, watèe neuwoe u gampông hana ie raya. Ka keuneuk jak tutoe nyang lagèe biasa sampoe trok keudéh u gampông. Trok u Kuta Krueng, malam itôh ujeuen malam Jumat nyan meulimpah raya ujeuen, sampoe banjir lam blang. Lheueh Jumat, lheueh seumayang Jumat, Abu neulakèe idin bak ayah neuh, Abu i Kuta, neulakèe idin bak ayah balek u Samalanga. Balek lheueh Jumat, neubi breueh dua ré. Cok breueh dua ré rumoh, geubi u dua boh. Uriek. Ha, cok uriek dua boh, neulhat bak bahu. Ha, breueh geutijik bak jaroe, neujak bacut-bacut dari Kuta Krueng keudéh u Samalanga. Trok keunan bak teungoh blang, tutoe nyang neuék baroe, Mantong iduek bak thot, rupanya tutue bak beungoh nyan, bak seupôt nyan ka ipeue lé ie. Karena ie ka peunoh lam lueng, meugantung tutue trieng nyan. Mah hana-hana nyoe karena geuikat, geuikat bak kayèe laén. Neupike lé Abu tutue mantong bak thot. Paih neuék, meugisa tutue, rhot Abu lam lueng. Ireumpok hanyut neupeugah, karena ie tajam that lueng lhok. Memang lueng rayeuk, lueng bak teungoh blang. Ha, ureueng Kuta Krueng ngon ureueng Samalanga, ie lueng nyan jok. Ha, dari pat ilé ie nyan, ilé ie nyan dari gampông dia dari Batèe Iliek. Ha, ka leubeh ie krueng lam Krueng Batèe Iliek, nyan keuh lam lueng nyan. Ureueng Samalanga pakai ie nyan, ureueng Ulèe Glé pakai ie nyan, nyan lueng induk. Rayeuk bacut lueng. Rhot Abu lam lueng. Memang teudeungoe weueh teuh. Woe gampông han jeuet lé, bajèe ka abéh bulut. Ija krông bulut, breueh hana meurumpok lé. Karena ka rhot lam ie hana meurumpok lé. Gata woe gampông hana lé breueh laén lé. Man kiban cara, neuteungoh bacut-bacut, neulangue neuteungoh. Neukalon u gampông, neungieng keudeh u ie, até neukalon u ie karena mata neukalon keudeh u laôt, hai ie tajam that ilé keudeh u laôt, até geukalon gampông jiôh. Jiôh bak neuwoe. Bak neuwoe nyan kan hana mungken. Geuneuk jak u dayah breueh hana lé. Nyang na harapan u beumeurumpok bak thot. Seutôt lah. Nyan dari agam lueng nyan neujak dibacut-bacut keudeh u Bineue Ribèe. Ha, Bineue Ribèe nyan gampông bak binéh laôt di Samalanga. Neujak bacut-bacut dudoe meurumpok u ka meusawa, ka meusawa bak pageue gob. Karena neukalon nyan u droeneuh ka keuh neucok u nyan jak. Seulama sibuleuen Abu hana breueh, hana breueh droeneuh. Neumutang breueh gob. Nyan meuthon-thon meunan, kon buleuen-buleuen, kon uroe-uroe, meuthon-thon. Bu tagun saboh reuga. Abu neupuasa, sering neupuasa. Karena péng pih han thép. Nah, puasa beuna. Neutagun bu saboh reuga. Óh watèe ka masak bu, cok bu kuwoe bilék. Nyang na bu, bu tok, man eungkôt putra, nyang neupeugah lé Abu eungkôt nyan keuh boh u nyan. Cok sikin, u nyang ka lheueh neuphok, cok sikin sie u. Ha, u meuteuteuk di lagèe nyoe bak brôk, neusie. Sie meu'en nyoe. Ha, geusie meu'en nyoe, cok bacut, peuduek lam pingan bu, cok u nyan, keubah bak thot. Keu eunteuk seupôt. Ap bu, óh watèe lheueh neuap bu, cok boh u, neukab, nyan keuh eungkôt, nyan keuh kuah. Meuthon nyan. Meunan keujadian meuthon. Na saksi nyang kalon langsong. Artinya nyang saboh bilék ngon Abu. Abu Majid. Abu Majid Samalanga, ureueng Irhong. Saboh bilék ngon Abu Ibuta. Aléh awai Abu Majid ngon Abu Ibuta, aléh awai Abu. Pokok jih saboh bilék dua. Hana göt ingat lôn, soe leubeh awai, han leubeh awai Abu. Leubeh awai Abu Ibuta. Teuma Abu Majid ka almarhum, Allahummaghfir lahu. Watèe Abu Majid neupeugah haba di dayah, geunaseuhat para santri ngon dewan guru. Di antara kisah nyang neupeugah peunderitaan ureueng jak beuet tapi geusaba deungon meurumpok keumeunangan, kisah Abu Kuta teutap na dalam cerita. Abu lam gawé lagèe haba nyan cit. Abu neupula campli sampéng rumoh, di sampéng bilék neupula campli nibak sampéng jingah. Keupeue nyan campli nyan pangkai ngon mudéh. Watèe hana kuah, Abu nyang na campli sagai, ureueng gasien nyan. Neubi campli keu gob, itagun kuah lé gob. Ibi kuah nyan lé gob, ka masak. Tapi hana woe-woe gampông. Bit-bit neubeuet. Putra nyang peureulèe tanyoe meungeuluh uroe nyoe. Leubeh-leubeh tanyoe tapeugah droe tanyoe yatim. Lôn nyan awai that yatim. Lôn yatim jameun lé, watèe lôn beuet di Mudi nyan yatim lôn. Deungon mangat lôn beuet lôn jeuet keu yatim. Adék-adék lôn yatim. Peutheun droe. Neutheun lé gurèe rata sagoe, kareuna lôn peugah hana kuah beuet lé. Peutheun hana kuah peutheun. Meunyoe pih lôn peutheun di dayah, adék lôn payah woe u gampông. Teutapi kareuna di Abu neupeugah, ka beuet laju meutuah, insya Allah na jalan keudroe. Bék kapeugah bak lôn, kapeugah bak Allah. Neukheun lé Abu sikrek. Ci buka kitab Alim Muta'allim keulai, ci baca. Kiban neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran nyang neutuléh dalam kitab nyan, "Wa may yajhad fina lanahdiyanna subulana." Ureuëng nyang tem peugét peujuangan bela mita iéleumé agama untuk peutheun agama Allah, beurangkasoe mantong nyang beujihad fi sabilillah, lanahdiyanna subulana. Allah bertanggung jawab terhadap kehidupan hamba-Nya, baik di dunia dan di akhirat. Jaminan Allah. Ot neujak. Maka bék meungeuluh-meungeuluh, hana galak teuh. Bék cengeng-cengeng tanyoe jeuet keu ureuëng. Beuet laju adoe meutuah beubiet-biet, meunyoe tanyoe peugah kisah panjang. Maka carilah ridha gurumu. Mita ridha ureuëng chik. Ma tanyoe, yah tanyoe, seunang geutanyoe na lam dayah. Geujak intat geutanyoe walaupun deungon susah payah. Saba adoe meutuah seulama na dalam dayah. Ilôn hai kudong lé ya biya. Susah ku, hai aneuk meutuah, ka teurimong susah awak kah siat sapo, bak kapeuseunang yah ngon mak di rumoh. Mak tanyoe, yah tanyoe seunang tanyoe na dayah. Ureuëng peuseunang ma ngon yah, geupeubahagia lé Allah Taala dunia dan akhirat. Tapatéh gurée, beureumpok iéleumé beureukat, insya Allah mulia dunia dan akhirat. Berterima kasih tanyoe keu ureuëng chik tanyoe nyang ka geujak intat tanyoe dalam dayah. Malam geutanyoe tabeudôh teungoh malam taseumayang tahajud. Peue na ileumpok peubuet lé mandum ureuëng. Seupôt geutanyoe tareumpok beuet. Tareumpok beuet Yasin. Lheueh suboh tareumpok beuet Quran bacut-bacut sampai ngon tamat. Bahkan sampai jeuet tahafai. Nyan hana payah geuayue lé gurée nyang peuhafai Quran. Beuet keudroe tiep beungoh. Bék jak pét suboh. Óh lheueh nyan lé. Assalamualaikum. Halo guys.